selama dulu karena udah memenangkan pertandingan hari ini sama perasaan setelah memenangkan pertandingan hari ini? 第一次是要恭喜你们，就你们成功打完了比赛，赢了，然后，首先跟我们自己队友打，其实我们两队都非常熟悉了，就是看我们当时的发挥，然后其实第一局我们其实打得很被动，16-20落后吧，其实就是那时候我们还是没有。 说是放弃了，再去顶一顶，然后追到19-20平的时候，就是打的可能比他们坚决吧。Karena pertandingannya melawan apa ya, kayak satu negara sama dia juga, jadi dia mungkin agak tahu ya, maksudnya udah tahu lah strategi sampai apa. Tapi untuk di babak pertama sendiri sebenarnya tadi mereka sempat rada apa ya, kayak kurang percaya diri gitu karena poinnya juga dekat kan, tapi mereka pantang menyerah, masih terus mencoba lagi sampai mereka berhasil memenangkan pertandingan pertama. Iya. Terus bagaimana perbedaan permainan di sini sama yang waktu di Vietnam? Karena yang waktu di Vietnam kan mereka sempat kalah sama lawan yang tadi. Ya. Terus gimana rasanya bisa revenge gitu? 就是你们在越南的时候，对手也是跟刚刚的一样是吧？所以有什么区别？这里跟越南？ 还是就是我们自己就是有去想怎么去就是解决这些 kayak lebih berjuang lagi walaupun misalnya tempatnya beda tapi lawannya sama, cuman tetap sebenarnya ke diri mereka sendiri lagi sih untuk lebih bisa memenangkan pertandingan. Terus ada pressure nggak karena lawannya sesama Cina? Kayak kurang percaya diri gitu. Yeah. 就是因为你们的对手是一样中国的，你们有没有就是对自己没有信心？ 对自己没有信心，有吗？ OK 吗？没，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